بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай цхьаьнакхетар пайдехь дойла. ХӀара кегий нах вай кхане ю, тӀаккха шух тешна Ӏаш ду тхо. Шу Ӏилма долуш хилахь, шу бусалба динций хилахь, спортций хилахь, вай кхане дика хир ю, ирсе хир ю. Дала Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Баккъал Делан элчангахь ма хаза хилла долу масал дара шуна, пример яра шуна боху хьаэца, цунна тӀаьхьадаза, Делах тешаш, къематдийнах тешаш волчунна. Цундела Делан элчангахь долу хаза масалш дуй, уьш ду вай хьаэца лело дезаш. Пайхамарна тӀевеана цхьа асхьаб: «Я РасулаллахӀ, ша уггар дика хьанца хила веза?» аьлла. «Уггар дика боху ша хьанна бан беза?» аьлла. «أمك», хьан нана ю-кх аьлла цо, уггар дика хьо хила везаш верг хьан нана ю аьлла. ШозлагӀа мила ву аьлла, шозлагӀа хьан нана, кхозлагӀа хьан нана ю-кх аьлла, доьазлагӀа хьан да ву аьлла. Вайн ненан хьакъ доккха хилар, ненаца дика хила везаш хилар, цу массо а мангахь хаза хилла долу масал гайтина вайна. في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم.